Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onorálla aziya hokkán Ruáingga koumor hóbor loiyaré aiccí, kessú Ruáinggar hátiyar dóriyar fathi ARSA hoódde ibá, baade Mog bagi milíca edde Ruáingga, baade Bangladecór Ruáinggar endilla miyaiya zuaiya. Tahér aziya tarík óilde 18 tarík Epril 2026, aziya din óilde cónibar. Toi foila cúruttu ziyán hóbor óilde, hóbor asé, yián óilde Mog bagi namor Mog terrorist ókkole Arkanor mazé házar házar bekosúr Ruáingga koumoré súmok gáne dóri dóriyoré, Mongdu Bustong endilla zaga baza mazé, endilla ziyólor mazé bondó goríyoré raikké. Ar ítararé mani ki nohó, kessúre hóbor sóra gorí félaiyé, ar kessúre endilla Mog bagiye dhál hísabe estemal gorí di asé. Háir zene bok, te yiántu kessú hóbor neriye sede añárar Busidongottu, eçé ar social media mazé yó viral óiye de, onora beci beci dikká táibo. Te yiántu Eprilor 17 taríkor din Mog bagi namor Mog terrorist ókkole háit tinnó hásá asé, mani añárar Busidongor ziyólot asé de endilla Ruáingga de Mog bagi, mani Mog koumoré nelai diyé hoódde endilla zana giyé, mani ziyólottu bair gorí diyé de eriya. Te lekin hoddúr sóiyi, hoddúr golti, ar sóiyi ki eri diyé ki eri no diyóre social media mazé drama gorédde, yián 100% aijjó yakinor sáte confirm gorí no fari. Lekin ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkole Ruáingga ókkolore eri diyé de asé, onora eçé foto mazé só. Ziyólor mazé, gola becór mazé, hon hálotor mazé, hondilla boli, gaa fiçe hondilla sehet mon, buijjó né, ziyólottú neli becór mazé, mani ki nohó, 70, 80, 90 bosóijja burá maincór dhoilla goríyoré ziyólottú bair gorí der, onora foto só, buijjó niya. Toi sirif endilla ibá no, yar ageyó endilla beca beci Ruáingga koum endilla ziyólottú bair óiye de asé, Mog bagi bair gorí dil de, ze tarár hálot beci nazuk, kiyólla nazuk den hoddé hoilé, Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ítararé beca beci zai zulum ókkol goré, eçé ziyólor mazé dine din bór ham gorá buli hoór. Yar baade honó uggúa maincóttu biyaram óile dabai ocúd no de. Yar baade endilla maincóre biza fúrar mazé, foñsarar mazé, samor biyaram óde endilla gorí. Yar baade ar kessú maincóre raite rait bór dine din bór hora diyoré raké. Buijjó niya? Toi yar baade ítararé furafuri fet bóri bát no de, gúm zaito no de, endilla aró boóut dhoilla asé. Buijjó niya? Toi hoitó saádde hoilé endilla Mog bagi namor Mog terrorist ókkole endilla zulum ókkol Ruáingga koumor uore gorér. Baziyól, Ruáingga koumottú gairot gorá foribó, buzí faijjó né? Añí hoi fari Ruáingga koumor bútore beci begairot ókkol asé, Mog bagi loi miliyóre Mogor hemayot gorér, nizor koumoré tobá goródde asé. Sóiyi rastar mazé aijjó goi, Allaye tuáñrare hámica endilla e halotor mazé no rakíbo. Buijjó né? Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ítarar aziya din ói deri, tarár rait aibó. Buijjó né? Ruáingga koumor din aibó de thaimot tuáñra basi no faribá. Aziya nizor koumoré hon hon halot ókkol gorér. Ar aziya añárar Arkanor Mongdu Busidor mazé beca beci Ruáinggar maiyafuaindóre Mog bagi dóri dóriyoré endilla Mog bagi mazé golai bolla buliyóre mojbur gorér. Étolla buliyóre beca beci Ruáinggar maiyafuain ókkol ehón Arkan sári, Mongdu Busidor sári oinno oinno mikká agagura dábolla buliyóre kucíc gorér. Te onora dekór yiántu lagatar mazé onora goto hailla foóru toccú yó endilla ekkán bud dhufi giyé goi de 250or uore, ziín niki bud dhufi mori giyé goi de asé Bangladecót tadde Ruáingga, ziínor mazé 150or uore Ruáingga accíl, sirif nozon basi faijjé de, éçe yó sirif tinzon Ruáingga argín Bangladecót. Te yar baade endilla fula, Malaysiar fula pinagottún goto hailla hodún manúic dóijje de asé, faibar bud gorí golodde éçe. Endilla aró ekkán ódode hóbor neli aiccé, Bormar ziín niki military council, Bormar navy-r torfóttu endilla 11 zon hañsé hañsé Ruáingga ókkolore dóijje hoódde zana giyé, Bormare kúle soledde Eprilor 16 taríkor din. Endilla ekkán budot goríyoré ódode zatú ar zagat ódode Malaysia bolla aidde bóde eriya, buzí faijjó niya. Toi endilla aró 11 zon dóijje hoódde endilla zana giyé, buijjó né? Tahér iín kiyólla hoódde, Mog bagi namor Mog terrorist ókkole Arkanor mazé Ruáingga koumoré beca beci zulum gorédde yíanolla buli, ar e mozulum Ruáingga koum hoçé zaiyum, hoçé keén keén goijjum hoi no farim, hoiyóre ze suge zikká dekédde asé, ikká zargói de, buijjó né, Arkanor halot endilla. Toi Bangladecóttun beca beci Ruáingga ókkol oinno mikká dábolla kucíc gorédde asé, Bangladecór ki halot onora fúno. Bangladecór mazé dhoilla borilla gunda ókkole Ruáingga koumottú thiañ foicá usul gorér, Ruáingga koumoré zai zulum gorér, Ruáingga koume ham gorí no farer, furafuri racon no far, aró boóut dhoilla ocánti perecani mazé Ruáingga koume zindigi guzarer. Buijjó niya? Te étolla buliyóre Ruáingga koum, mani ki nohó, din bodin oinno oinno decór mazé dábolla kucíc gorér. Ar arekkán Bangladecór mazé ziín niki head mazi, ar de side mazi, ki ki mazi hodún hoódde asé, ítara yó dhoilla borilla gunda ókkol loi miliyóre, baade Bangladecór hókumotor kessú ofisar ókkol, APBn fulic dhoilla borilla miliyóre Ruáingga koumotore beci beci zulum gorér, baade thiañ foicá usul gorér, baade maiyafuaindóre yó dhoilla borilla beci beci gorédde asé. Te endilla aziya yó kessú endilla Bangladecór bodda bodda midiya ókkolor mazé riport ókkol neli aiccé, uggúa Ruáinggar head mazi, side mazi né ki ki mazi hoódde inor babute. Onorá eçé fotó mazé dehó de ite uggúa héd mazi ar buzá dahá no zahón gorí diyóm de uggúa Ruáingga ibáre baijjaite baijjaite kotá fitti zal zal gorí félaiyé. Onorár motá blur gorí diyóm de onorá eçé dót faiba. Toi ibáre kiyólla maijjé de keén keén goijjé de hoddé hoilé ibár baboti onoráre añí kessú zanai. E héd mazi ne ki mazi hoddé itar baboti hoói onoráre age añí, buijjó niya? Toi Bangladecór bodda bodda midiya ókkolor mazé leikké de motafe, eçé dekó de ite óilde uggúa sab mazi ne ki mazi hoddé, blokor boro. Buijjó niya, Bangladec Rohingya refugee camp 14 Thengháli hoddé, Hakimpara hoddé, yíanor. Te morotfua zibá asé, ítare foriso gorá za de, ítar nam óilde Azizur Rahman. Te ítare dhoilla borile, ítar uore ilzamat ókkol, hosúri ókkol lagaiyé de, dehá zar Rohingya ókkolor torfóttu, ar Bangladecór bodda bodda midiya ókkolor mazé leikké. Te ite Azizur Rahman hoiyére mazi hoddé asé yá, ite hon hon ki ki crime ókkolor mazé baza asé hoilé, lombor mazé manúic ókkolore kidnap gorí, aguwa gorí dóri loi zaiyére, thiañ foicá usul gorí duwa. Inor mazé baade maincóttu thiañ foicá usul gorá. Yar baade endilla eçé ziniki zukuri baca maca hodún asé de Rohingya koumora. Endilla in gair kanuni ezzonor zukuri baca ar ezzonore bica. Yar baade endilla dalal biya, ziniki adom biyari ókkol asé de asé in. Yar baade endilla maincóre dómki di thiañ foicá usul gorá. Yar baade gair kanuni maiyafuain dóriyo ite mani onorá buzótto buijjó né, inor baboti asé hoddé endilla zana giyé. Buijjó né, dhoilla bodhoilla, inor baboti Rohingya koum beca beci ocánti perecanir mazé asé hoiyére hoiyé. Taher onoráre añí eçé cúruttu ekkán fotó deháiyum de uggúa Rohingyare baijja baijja fitti zal zal gorí félai de, façiyóre komotat. Íba óilde, nam óilde, íbar nam óilde Soiyed Alom, boic óilde 40 bosór. Toi Soiyed Alom hoidde íbare bóle, mani ki nohók, kidnap gorí dóri óre loi giyé goi. Loi zai baade thiañ, 1.5 lak thiañ maggé Bangla thiañ, mani ítare eri dibolla bóli óre wapes. Toi yar baade zibá niki morotfua hoidde asé, íbare dóri loi giyé de thaim mazé beca beci zai zulum ókkol goijjé. Íbar fit ziyán niki asé de asé, yíanore baijjaiyére komotat, kuá kuá façi façi komotat, mani zal zal gorí félaiyé. Buijjó niya? Yar baade aró hoiyé de zetará niki hodún daáñt ókkol ítare dóri loi giyé goi de asé, uggúa Rohingya ba murubbi 40 bosór Soiyed Alom hoidde yá. Íbare eri dibolla bóli óre, íbar family member e gana guccíre hoiyé de bóle, endilla zibá niki thiañ, 1.5 lak thiañ asé de asé, íba héd mazi ne sab mazi ki hoddé yá, Azizur Rahman hoddé, ítar átor mazé yó dibolla bóli óre hoiyé hoddé, endilla zana giyé. Taher ahéri zibá niki uggúa 40 bosóijja manúic dóri loi giyé goi de hoddé asé, íbar family member ottu ite Azizur Rahman hoddé zibá niki asé yá. Toi ítar átor mazé mani thiañ di baade ubare súraiyé. Toi súrai baade ítarare mani dómki ó geré diyé hoddé zana giyé, ziyán niki mamala óiye de asé, yíanor babute honikkáre no hoibolla en hoiyóre. Buijjó né, yar baade eçé ziyán niki aró oinno oinno beca beci ítar uore tuhumot lagai de endilla asé. Ar endilla bola zuri maiyafuain dóri biya gorá zibáre cúndor lager, buijjó né, ar bola zuri maiyafuain dóri burai gorá, buijjó né, zibáre cúndor lager, ador lager. Yar baade endilla aró dhoilla bodhoilla ítar uore ilzamat ókkol lagai de asé. Yar baade ite Azizur Rahman hoddé ite Bangladecór ziyán niki BGB TGB halloi halloi óre ki ki, mani hátta ta asé hoddé endilla zana giyé. Yar baade endilla kessú maiyafuaindór loiyóre bura hóraf hóraf hotá ókkol hoiyé de, galali ókkol goijjé de ite. Inor babute Bangladecór midiya ókkolor mazé tuli dóijje de dahá giyé ítar awaz de, ar maiyafuaindóre dómki ókkol de ite dhoilla bodhoilla in. Toi inor babute aró Bangladecór eçé ítara asé de zaga inor ziyán niki CIC, MIC ki ki asé hoddé yá, ítarare bisar ó diyé, bisar di baade yó aijjó CIC torfóttu honókkan bála action loiyé de nái, ar action loiyum en hoiyé, lekin aijjó foijjonto mac guzori giyé goi, honó kisimor action yá to ítar uore tahkikat, investigation goródde nái en hoiyé hoiyé. Toi yar baade endilla ite hén mazi ne sab ki ki mazi boni baade Bangladecór endilla kessú APBn fulic tulic loiyóre endilla mani mili zuli óre maincóttu nak hotá mazé thiañ foicá usul goré, baade endilla honó kiyé zodi ítar hotá no mane de hoilé maincóre dómki ókkol de, toré en goijjum, on goijjum, e fulic loi mili óre hotá hoilé de endilla ariya, buijjó né? Toi yar baade ítar uore aró dhoilla bodhoilla beca beci, mani ki nohó, giya ókkol asé, ilzamat ókkol asé. Toi inor zoriya Rohingya koum beca beci dhorot, hófot, ocánti, perecanir mazé asé. Eddíkkattú gunda ókkol gorér, ar eddíkkattú ítara hén mazi, sab mazi namor sirif ite ezzon no, endilla aró dhoilla bodhoilla mazi ókkolor nam mazé Bangladec Rohingya refugee camp mazé beca beci Rohingya koum ekkán sodor ainná waz fora dile, honókkan sóba goille ítarattú thiañ diyóre bóle ejazot luwa foré. Ar ítara gunda ókkol loiyóre mani hát táke duniyar hóraf nicá biyari, gaza biyari, adom biyari, zedok kisimor zedún asé riya, ín bekkún mazi ókkol loi mili, gunda ókkol loi miliyóre gorór hoddé endilla zana giyé. Taher bái, inol endilla Rohingya koumor zodi ocánti gorát táke de hoilé, eddíkkattú Bormar mazé Mog Bormai gorér, Bangladecór mazé óile hén mazi, sán mazi, baade dhoilla bodhoilla gunda ókkol loi miliyóre gorér, e mozlum Rohingya koum ín táibo keéngorí? Buijjó né? Toi étolla aziya ze zikká dekér íkka mani zargói, ar doriyar mazé íkka íkka dhufiyóre morer. Toi e zalem ókkol zin niki asé de asé, ítarattú honó kisimor ocánti perecani nái, ítara índore baza no goré. Moille morok goi, aññí nize hái faillé óiye, nizor fuain basai faillé óiye, en ítarar hálot óilo de. Buijjó né? E Ruáingga koumor báfa endilla de yíanolla bóliyore, nizor decór mazé táki no fari, yar foriyar decót hórati zagar mazé zaiyóre sáhara loi, éçe yó de edduilla zulum gorér. Buijjó niya? Toi Ruáingga koumor hon hálot óibo de. Eçé kessú awaz tawaz ógoli fare bái, enol maine goriba. Yar bade ahirittú hóbor óilo de, zin niki Mog bahini ar Mog terrorist ókkole Bangladec ar Bormar border elakar mazé beca beci main bom ókkol buwa goráiye. Toi éçe zodi honó uggwá manúic moille en hoddé hoilé, military goijjé, en goijjé, on goijjé en hoó. Agor zodi honó uggwá sódoroinna Ruáingga mas tas saito giyé, darba tarba tuaito giyé, e thaimor mazé zodi Ruáingga main bom ókkol foijjé de en hoilé, Mogor kissú midiya ókkolor mazé ínoré tuli dóri ki hoó, Bangladecor midiyar mazé hoó de dhoilla, toi lekin Mogor midiya ókkole ínoré thani aníyore Bangladecor midiyar mazé ar dhoilla leikké hoiyóre ítara Mogor midiya ókkole propaganda ókkol goré de dehá za yíani, sódoroinna Ruáingga moille uddúa, yáto sódoroinna Ruáingga koume duk faile uddúa, hoó de ARSAr member uggwá hoó de main bomor mazé duk faiyé, ARSAr member en óiye, folon óiye. Yáni zedún Ruáingga sódoroinna Arkanor mazé Ruáingga morok, dóri loi zouk, ze honó uggwá Ruáingga óbok, buijjó né, Mogor midiya ókkole ínoré ARSA loiyóre, yáto RSO lore loiyóre, endilla goríyore milai de de dehá za, buzí faijjó né? E Ruáingga koumottún ín kéyal raká foribó, buzí faijjó né? Aziya Ruáingga, sódoroinna awam Ruáingga, Ruáinggar maiyafuaindór uddúa ARSA loiyóre bazai de de dehá za Mog bagi ókkole. Buijjó né? Te aññí onoráre ehón hailla foóru toccú endilla diyan tinan hóbor buzái di de asé, zinor babote Ruáingga koum main bomor mazé foriyóre nizor them siri giyói de Bangladec Ruáingga refugee camp, zin niki honó ARSA loiyóre baza nái, sódoroinna awam public. Te ín Bangladecor midiyar mazé borabor hoiyé sódoroinna Ruáingga dargwá tuaito giyé, mas tuaito giyé. Te Mogor midiya ókkole íne ARSA loiyóre giya gorí de de dehá zar. Buzí faijjó niya? Te etolla ín already aññí translate goijjí de asé, yíantu 2-3 din guzori giyé de hóboror mazé tuáñra fúinno diya táibo. Te etolla aññí dubara no gorír ínoré. Buijjó niya? Assalamu alaikum.